Łatachiel? Dlaczego nagle zacząłem kaszleć? Tia! Teraz to zaczyna nabierać sensu. Ale to oznacza, że jutro będzie lepiej albo w ogóle przestanę kaszleć. Thousand years later. No zaraz go... Jednak mi się nie popra... Zacznij nagrywać śmieciu. Ale ja jestem chory. Chyba na mózg, he. Ej, no ale to na serio. Na serio to ja cię nie lubię.